Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Teman sahabat semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga semuanya senantiasa dalam limpah kurnia Allah, dalam keadaan sehat walafiat. Kita lanjutkan belajar membaca kitab Syarah Ibnu Aqil Al-Juz'ul Awal, juzuk yang pertama. Alhamdulillah kita sudah sampai di bab Ismul Isyarah, isim isyarah atau kata tunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bidzali mufradin muzakkarin asyir bidzi wazih tita'alal unsak tasir. Dengan za bagi mufrad yang muzakkar ianya mufrad, asyir isyarah olehmu. Isyarah olehmu dengan za bagi mufrad muzakkar. Artinya isim isyarah untuk mengisyarah benda mufrad muzakkar pakai za. Za baitun, ini adalah rumah. Za rajulun, ini seorang laki-laki. Bizi wazih, dengan zi dan dengan zih, dengan ti dan dengan da, alal unsa kepada muannas, maksudnya muzakkar muannas, iktasir batas olehmu. Nah, artinya batasi olehmu dalam mengisyarah dengan zi, ti dan ta kepada mufrad muannas. Kita lihat di sini, mufrad muzakkar satu doang za, untuk mufrad muannas ada 4, zi, ti, ta. Kita i'rab bi huruf jar, za isim isyarah mabni di atas sukun pada mahal jar majrur dengan bi. Jar majrur muta'allaq dengan asyir. Li huruf jar mufradin majrur dengan lam tanda jar kasrah, muzakkarin naik kepada mufradin. Li mufradin muzakkarin muta'allaq kepada asyir. Isyarah olehmu dengan za bagi mufrad muzakkar. Bizi, bi huruf jar, zi isim isyarah mabni di atas sukun pada mahal jar majrur dengan bi. Waw ataf zi pada mahal jar atah kepada zi, ti juga atah kepada zi, cuma huruf atahnya dibuang, ta juga pada mahal jar atah kepada zi. Alal unsa muta'allaq kepada iktasir. Iktasir fi'il amar, fa'ilnya dalam takdirnya anta, sama seperti asyir. Yusyaru ilal mufradil muzakkari biza, diisyarahkan kepada mufrad yang muzakkar dengan za. Udah, za. Ya, walaupun nanti ada tambahan ha tambah haza. Nah, jadi dasarnya za untuk benda muzakkar. Mufrad muzakkar. Za rajulun, za Ahmadu, ini adalah si Ahmad. Za jidarun, ini adalah dinding. Wa madhhabul basariyin annal alifa min nafsil kalimah. Bermula madhab basariyun bahwa sungguh alif itu dari diri kalimat. Alif yang ada di za ada alif. Menurut madhab basariyun itu isim isyarah sendiri, yaitu za dan alifnya satu kalimat isim isyarah. Wa zahabal kufiyuna ila annaha zaidatun, dan berpendapatlah oleh kufiyun kepada bahwa sungguhnya alif yang ada pada za itu zaidah, alif tambahan. Nah, kemudian kita lihat ini ada tambahan di kitab ini, ada tambahan. Tadi beliau untuk mufrad muzakkar katanya isim isyarahnya cuma satu, yaitu za. Ini ada tambahan. Hahuna salah satu umurin. Di sini ada 3 perkara. Awaluha, yang pertama, anna syarih lam yadhkur tab'an lil musannif fi hadzal kitab min alfadhil isyarah ilal mufradil muzakkari siwa za. Bermula masalah yang pertama bahwa sungguh syarih Ibnu Aqil tidak menyebut ianya beliau karena mengikuti bagi musannif dalam ini kitab dari lafaz-lafaz isyarah kepada mufrad muzakkar selain za. Artinya baik Ibnu Aqil, baik Ibnu Malik atau Ibnu Aqil sebagai pensyarah, beliau hanya menyatakan isim isyarah untuk mufrad muzakkar za doang, enggak menyebutkan yang lain. Waqad zakaral ulama'u arba'ata alfadin ukhra, dan sungguh telah menyebut oleh ulama akan 4 lafaz yang lain. Ada 4 lafaz lain yang digunakan untuk mengisyarah kepada mufrad muzakkar. Al-awwalu za'u. Permulaan yang pertama itu za. Za'i bihamdatin maksuratin ba'dal alif, dengan hamdah yang dikasrahkan sesudah alif. Za sesudah alif ada hamdah, za'i. Ya, ini ilmu tambahan nih, za'i. Wasani zaih. Bermula yang kedua itu zaih
bihain maksuratin, dengan ha kasrah sesudah hamzah. Sesudah hamzah ada ha kasrah. Zaihi. Ya, zaihi. Pertama zai, yang kedua zaihi. Wasalisu zauhu. Bermula yang ketiga itu zauhu bihamdatin madmumatin, dengan hamzah dhammah zau wa ba'daha haun madmumah. Sesudahnya hamzah ada ha yang didhammahkan, zauhu. Ar-rabi alika. Bermula yang keempat itu alika. Bihamdatin mamdudatin, dengan hamzah mamdudah yaitu panjang pedang, a. Ba'daha lamun summa kaf, yang sesudahnya hamzah itu ada lam kemudian kaf, alika. Wa mimman dzakara alikan nadim fi kitabih at-tashil. Sebahagian dari siman yang menyebut ia akan alika sebagai isim isyarah itu nadim dalam kitab beliau at-tashil. Al-amru sani an-naza isyaratun lil mufrad. Bermula perkara yang kedua. Ini sebenarnya bukan Ibnu Aqil ini ya. Ibnu Aqil tadi ya sampai garis ini nih. Nah, ini tambahan nih dari Syekh Abdul Hamid. Bermula perkara yang kedua itu an-naza isyaratun lil mufrad. Bahwa sungguh za itu mengisyarah bagi mufrad. Jadi za kata tunjuk untuk mufrad. Cuma mufrad kan macam-macam. Wa hadzal mufradu imma ayyakuna mufradan hakikatan au hukman. Bermula ini mufrad itu ada kala bahwa ada ianya mufrad itu mufrad hakiki au hukman. Ada kala yang mufrad hakiki punya jenis kelamin laki-laki atau pada hukumnya mufrad. Pada hukumnya mufrad, ada kala mufrad sebenarnya memang tunggal. Tadi saya kebayang muzakkar. Ada yang mufrad hakiki benar-benar satu, ada mufrad pada hukum. Walaupun di dalamnya ada banyak nanti. Fal mufradul hakiki yunahu, maka bermula mufrad yang hakiki itu seperti haza zaidun, ini adalah si Zaid, ini si Zaid mufrad muzakkar. Hadza Khalidun, ini si Khalid. Wa hadzal kitabu, ini kitab. Wal mufradu hukman nahu, bermula mufrad pada hukum itu seumpama hadzar rahtu, ini satu kaum. Jadi kaum satu kaum, walaupun di dalam kaum ada banyak. Jadi ini namanya mufrad pada hukum. Lafadznya mufrad. Wa hadzal farid, ini satu golongan. Wa minhu qaulullahi ta'ala, sebahagian darinya mufrad hukum itu firman Allah Ta'ala, awanun baina zalik, perantara di antara demikian, bainal madhkuri minal faridi wal bikri, yang disebutkan di antara farid dan bikir. Ini masalah sapi betina. Wa rubbama stu'mila dza fil isyarah ilal jama', dan kadang-kadang digunakan akan dza dalam mengisyarah kepada jama'. Ada juga digunakan untuk mengisyarah kepada jama'. Kita enggak baca syairnya. Yang ketiga, ini tambahan soalnya, al-amru salis, urusan yang ketiga, perkara yang ketiga, annal asla fi dza ayusyara bihi ilal mudzakkar hakikatan. Bermula asal pada dza itu bahwa diisyarahkan orang dengannya dza kepada mudzakkar yang sebenarnya, mudzakkar hakiki. Kama fil amsilatil lati dzakarnaha, sebagaimana pada contoh-contoh yang telah kami sebutkan akannya contoh. Waqad yusyaru bihi ilal muannas, kadang-kadang diisyarahkan dengan nyaza kepada muannas. Ya, kepada muannas bisa juga. Iza nuzila mandilatal muzakkar, bila ditempatkan akan dianya muannas pada tempat muzakkar. Kama fi qaulillahi ta'ala, seperti pada firman Allah. Firman Allah, falamma ra'a syamsa, manakala melihat ianya Nabi Ibrahim akan matahari bazighatan, hal keadaan matahari itu yang terbit. Qala, berkata ianya Nabi Ibrahim, hadza rabbi, ini Tuhanku, hadza, ini isyarah kepada matahari muannas. Begitu. Asyara ila syamsi, mengisyarah ia kepada matahari. Wahia, dianya matahari itu muannasatun, muannas. Bidalili qaulihi, dengan dalil ucapannya sebelumnya, badzighah, falamma ra'a syamsa badzighah. Badzighah hal kepada syams. Badzighah muannas, berarti matahari muannas. Jadi Nabi Ibrahim menyatakan hadza rabbi dalam Quran. Li'annahu nadzalha manzilatal muzakkar, karena Nabi Ibrahim menempatkannya matahari tadi pada tempat muzakkar, makanya pakai haza. Atau karena khobarnya muzakkar, walaupun Allah bukan muzakkar hakiki. Wa yuqalu, dan dikatakan orang, bal li'annahu akhbara anha bi muzakkar. Ini. Tetapi dikatakan orang karena Nabi Ibrahim mengkhabarkan darinya muannas dengan muzakkar, karena khabarnya muzakkar ya udah pakai haza, walaupun haza isyarahnya kepada matahari.
Wa yuqalu, dan ada juga yang mengatakan karena bahasa Nabi Ibrahim alaihissalam, alladzi dzakara hadzal kalam, bahasa alladzi yang menyebutnya Nabi Ibrahim akan ini kalam, yang disebutkan akan ini kalam di atas lisannya Nabi Ibrahim, la tufariqu bainal mudzakkar wal muannas, tidak membedakan antara mudzakkar dan muannas. Jadi khilaf lah. Yang penting kita ini tadi isim isyarah untuk mufrad muzakkar yaitu za. Kita lanjutkan Ibnu Aqilnya. Wa yusyaru ilal muannasati bizi wazih bisukunil ha wati wata wazihi bikasraha. Diisyarahkan kepada muannas, maksudnya mufrad muannas, bizi dengan zi, wazih dan zih, bisukunil ha, sukun hanya zih, zih, wati dan dengan ti, wata dan dengan ta, wazihi ada tambahan, bikasril ha'i dan dengan zihi, biikhtilasin wa biisba'in dengan kasraha, dengan ikhtilas dan dengan isba. Artinya ikhtilas pendek zihi dan zihi juga boleh. Watihi dan tihi bisukunil ha dengan sukun hatih, wa kasriha dengan kasrahnya hatihi, biikhtilasin dengan cepat tihi doang, wa biisba'in dan dengan kenyang panjang tihi, wazatu dan zatu. Jadi banyak banget nih. Ulang lagi. Diisyarahkan kepada muannas pertama dengan zi. Yang kedua dengan zih, sukun. 3 dengan ti. Yang keempat dengan ta. Sebagaimana dalam matan 4 doang ta. Dan zihi. Jadi zihi ini kelanjutan dari zih. Jadi di zih ini bisa kita baca zihi dengan kasraha dengan ikhtilas pendek zihi. Boleh juga dengan isba panjang zihi. Dan tih, boleh tih dengan sukun ha dan dengan kasrahnya hatihi bersama ikhtilas pendek, dan dengan isba kenyang tihi. Jadi macam-macam. Dan zatu. Wazani tani lil musannal murtafi, dan bermula zani dan tani, ini ada huruf ataf dibuang, dan bermula zani dan tani itu sabit bagi tasniyah yang terafakkan. Lil musannal murtafi, bagi tasniyah yang posisi rafa. Artinya zani dan tani itu untuk isyarah kepada tasniyah. Zani tasniyah muzakkar, tani tasniyah muannas pada ketika rafa. Nah, isim isyarah pada dasarnya mabni kecuali zani, dia ketika rafa tanda rafa'nya alif, diserupakan dengan tasniyah. Wa fi siwahu zainitaini zkurtuti, dan pada selainnya murtafi, hu kembali ke murtafi, dan pada selainnya murtafi sebut olehmu akan zaini dan taini nisya engkau patuh tuti. Nah, jadi uzkur sebut olehmu pada selainnya murtafi akan zaini dan taini nisya engkau telah patuh tuti, engkau patuh. Maksud beliau selain rafa, pada ketika nasab dan jar untuk tasniyah muzakkar dan tasniyah muannas pakai zaini dan taini. Zaini untuk tasniyah muzakkar ketika nasab dan jar. Taini tasniyah muannas ketika nasab dan jar, karena selain rafa nasab dan jar. Begitu. Kalau perlu kita i'rab, waw ra'ataf zani. Isim isyarah mabni, isim isyarah pada maharafa, zani isim isyarah. Zani isim isyarah. Apa namanya? Waw isti'naf, zani mubtada marfu' dengan ibtida, tanda rafa'nya alif karena isim yang dihubungkan dengan isim tasniyah. Tani pada mahar, tani ataf kepada zani, huruf atafnya mahdhuf. Lil musanna jar majrur. Muta'alaq kepada mahdhuf pada maharafa khobar. Kemudian al-murtafi'i na'at kepada musanna. Bermula zani dan tani itu sabit bagi tasniyah yang rafa' ianya tasniyah. Kemudian wa ra'ata fi siwahu, fi huruf jar, siwa majrur dengan fi tanda jar, kasrah muqaddarah karena maksur, mudhaf siwahu mudhaf ilaih. Zaini
Maf'ul muqaddam bagi uzkur. Maf'ul masuk tanda nasab ya karena mulhaq dengan tasniyah. Ta ini ataf kepada zaini dengan dibuang huruf atafnya. Nah, kemudian uzkur fi'il amar. Dalam fa'il takdirnya anta, tuti jawab amar, majzum dengan jawab amar tanda jazam sukun. Dalam fa'il takdirnya anta. Yusyaru ilal musannal muzakkari fi halati raf'i bidhani. Diisyarahkan kepada tasniyah yang muzakkar pada ketika rafa dengan dhani. Artinya dhani untuk tasniyah muzakkar. Zani talibani. Bermula dua ini itu dua santri. Wa fi halatin nasbi wal jarri bidaini. Diisyarahkan kepada tasniyah muzakkar pada ketika nasab dan ketika jar dengan zaini. Ketika nasab dan jar pakai zaini. Ra'aitu zaini talibaini. Aku melihat akan dua ini dua laki-laki. Dua ini ra'aitu zaini talibaini. Aku telah melihat akan dua ini dua santri. Wa ilal muannasataini, dan diisyarahkan orang kepada tasniyah muannas bitani dengan tani fir raf'i pada ketika rafa, wataini dan dengan taini fin nasbi wal jarri pada ketika nasab dan jar. Jadi ini zahir surahnya, penjelasannya. Zani untuk mufrad muzakkar, tasniyah muzakkar ketika rafa. Tani tasniyah muannas ketika rafa. Zaini tasniyah muzakkar ketika nasab dan jar. Taini tasniyah muannas ketika nasab dan jar. Wa biula asyir li jam'an mutlaka wal maddu aula wa ladail bu'din tiqa. Nah, ini udah beda lagi ini masalahnya. Baru 17 menit. Wa biula, dan dengan ula isyarah olehmu li jam'an bagi jamak. Dan dengan ula isyarah olehmu bagi jamak hal keadaan jamak mutlak. Jadi isyarah olehmu dengan ula bagi jamak hal keadaan jamak mutlak. Kalau mengisyarah kepada jamak, baik jamak muzakkar atau jamak muannas, berakal atau tidak berakal, pakai ula. Ula. Wal maddu aula, dan bermula mad itu lebih utama. Ula, kalau mad pakai hamzah mamdudah maksudnya ulai kita baca. Ulai itu lebih bagus. Daripada ula doang. Kalau ula begini maksur. Tapi kalau kita mad tambah hamzah ulai seperti ulaika, ulai. Waladai bu'din tika ini separuh bait ini berkenaan dengan isyarah kepada jauh. Waladail bu'din tika, dan pada ketika jauh ucapkan olehmu bil kafi dengan kaf, hal keadaan kaf itu huruf duna lamen, hal keadaan kaf tanpa lam, au ma'ahu atau bersamanya lam. Wallamu in qaddamtaha mumtani'ah, bermula lam jika engkau dahulukan akan ha tambih itu yang mumtani'ah, terhalang. Jadi di sini berarti untuk jamak, isyarah kepada jamak pakai ula. Jamak mudzakkar boleh, muannas juga boleh. Sering kita dengar haulai at-talibun. Ini semua adalah para santri laki-laki. Atau haulai at-talibatu, boleh juga. Nah, cuma penggunaannya boleh dua, boleh ula, boleh mad ulai. Ketika jauh, waladail bu'din tika, dan pada ketika jauh ucapkan olehmu dengan kaf. Hal keadaan kaf artinya ketika kita mengisyarah kepada jauh, semua isim isyarah tadi bukan hanya ulai, semua isim isyarah kalau mau diisyarahkan kepada jauh tambah kaf harfiah bukan kaf ismiyah. Zaka. Nah, kalau jauh. Duna lamen tanpa pakai lam, zaka aja. Au ma'ahu atau bersamanya lam boleh, zalika. Nah, itu untuk jauh. Tilka. Kalau ti tadi tambah lam dan ka, tilka. Wallamu in qaddamtaha, bermula lam jika engkau dahulukan akan ha, itu yang tertegah. Jadi lam enggak boleh dipakai kalau sudah ada ha tambah. Haza enggak boleh, hazali. Kah boleh hazaka, zaka tambah ha, hazaka.
nggak boleh tambah lam kalau udah tambah ha. Hazaka aja. Hazaka, nggak boleh hazalika. Yusyaru ilal jam'i muzakkaran kana au muannasan biula. Diisyarahkan kepada jamak muzakkar adanya jamak atau muannas dengan ula. Jadi ula untuk jamak muzakkar, jamak muannas. Walihadza qala al-musannif, karena itu telah berkatalah oleh musannif, asyir li jam'in mutlaka. Isyarah olehmu bagi jamak hal keadaan jamak mutlak. Jadi mutlakan hal kepada jam'in walaupun nakirah enggak apa-apa, umum. Wa muqtadha hadza annahu yusyaru biha ilal uqala wa ghairihim. Dan bermula kehendaki ini ucapan musannif karena musannif menyatakan isyarah olehmu bagi jamak secara umum. Bermula kehendaki ini itu bahwa sungguhnya hal wasyi itu diisyarahkan dengan ya ulai kepada yang berakal dan lain mereka berakal. Jadi beliau menyatakan asyir li jam'in mutlaka, isyarahkan untuk jamak mutlak. Bisa jamak mudzakkar, bisa jamak muannas, bisa berakal, bisa tidak berakal. Yang dipahami seperti itu. Kehendak ini ucapan musannif, wah sungguhnya hal wasyian itu diisyarahkan dengan ya ulai kepada uqala dan lainnya mereka uqala. Bahwa kadzalik dan dianya kehendaki ini itu memang seperti demikian. Benar memang boleh diisyarah dengan ulai kepada jamak mudzakkar, muannas, berakal atau tidak berakal. Lakin al-aksaru isti'maluha fil aqil. Tetapi bermula yang banyak itu pemakaiannya ulai pada berakal, pada yang berakal. Haula'it talibatu gitu. Jarang haula'is sabburatu. Itu adalah atau ini adalah papan tulis, jarang. Wa min wurudiha fi ghairil aqili qauluh. Sebahagian dari datangnya isyarah dengan ulai pada bukan berakal itu ucapannya syair. Zummal manazila, cela olehmu akan tempat-tempat. Hal keadaan tempat sesudah tempat tinggal. Ba'da manzilatil liwa. Wal aisha, cela olehmu akan kehidupan. Hal keadaan kehidupan ba'da ulaikal ayyam, sesudah ini hari. Jadi ulai ini isyarah kepada ayyam. Ayam jamak tapi enggak berakal. Nah, kita i'rab dhamma fi'il amar. Nah, mabni di sini di atas fathah karena lebih ringan. Kita baca dhammi juga boleh. Tapi dalam fa'il takdirnya anta, al-manazila maf'ul mansub tanda nasab fathah. Ba'da dharaf mansub atas dzarfiyah tanda nasab fathah. Mudhaf ba'da mandilati mudhaf ilaih. Mudhaf mandilati liwa mudhaf ilaih. Majrur tanda jar kasrah muqaddarah. Jumlah dharaf dan mudhaf ilaih ba'da mandilati liwa muta'allaq kepada mahdhuf pada mahal nasab, hal kepada manazil. Cela olehmu akan tempat-tempat, akan rumah-rumah. Hal keadaan rumah sesudah rumah ini. Wal Aisyah wa ra'ataf Aisyah ataf kepada manazila, ataf kepada mansub dan nasab fathah, ba'da dharaf mansub dan nasab fathah. Mudhaf ba'da ulai isim isyarah mabni di atas kasrah pada mahal jar mudhaf ilaih. Kaf huruf kitab. Al ayami badal kepada ulai, badal kepada majrur tanda jar kasrah. Dharaf mudhaf ilaih muta'allaq kepada mahdhuf pada mahal nasab, hal kepada Aisyah. Cela olehmu akan kehidupan hal keadaan hidup sesudah ini hidup. Kemudian wa fiha lughatani, dan sabit padanya ulai tadi. Sabit padanya ula itu ada dua lughat. Al-maddu, bermula yang pertama mat pakai hamzah mamdudah. Wahia lughatu ahlil Hijaz. Dianya lughat mat itu lughat ahlul Hijaz. Ulai. Wahia waridatu fil Qur'anil Aziz, dan dianya lughat itu yang datang dalam Al-Qur'an yang mulia. Dan bermula yang kedua itu kasar, pendek ula. Wahia lughatu Bani Tamim, dan dianya lughat kasar itu lughat Bani Tamim. Dalam Quran kan banyak ulaika. Wa asyara biqaulihi waladail bu'dintika bil kafi ila akhiril bait. Mengisyarah ianya musannif dengan ucapannya musannif waladail bu'di, dan pada ketika jauh ucapkan olehmu dengan kaf hingga akhir bait. Kemana beliau mengisyarah? Ila annal musyara ilaihi lahu rutbatan, kepada bahwa sungguh musyara ilaih itu sabit baginya musyaru ilaih itu dua tingkatan. Jadi menurut Ibnu Malik,
Sesuatu yang kita tunjuk itu ada dua, dekat sama jauh. Nggak ada namanya pertengahan. Kalau bukan dekat ya jauh. Karena beliau menyatakan pada ketika jauh, intika. Intika ini fi'il amar, alif itlaq. Boleh juga alif ini iwad daripada nun taukid, khafifah. Dan pada ketika jauh, ucapkan olehmu dengan kaf. Artinya ketika isim isyarah mau kita tunjuk kepada jauh, tambah kaf. Berarti kan selain dekat, jauh. Nah itu maksud beliau, mengisyarah ianya musannif dengan ucapannya musannif kepada bahwa sungguh musyara ilaih, itu sabit baginya musyara ilaih itu ada dua derajatnya. Apa aja dua? Al-qurbu wal bu'du, dekat dan jauh. Fajami'u ma taqaddama yusyaru bihi ilal qarib. Maka bermula semua ma yang telah terdahulu ianya ma itu yusyaru, diisyarahkan orang dengannya ma kepada qarib. Isim isyarah yang beliau sebut dalam matan, za, zi, zih, ti dan ta dan haulai itu semuanya untuk isyarah kepada dekat. Untuk isyarah kepada jauh mana? Fa idza uridul isyaratu ilal ba'idi utiya bil kafi wahdaha. Maka apabila dikehendaki akan isyarah kepada jauh, niscaya didatangkan dengan kaf hal keadaan kaf wahdaha sendirinya saja. Semua isim isyarah di atas, kalau mau kita tunjuk kepada jauh, didatangkan dengan kaf, tambah kafnya. Za, zaka, ti, tika boleh. Contoh di sini fatakulu maka engkau kata zaka. Awil kafi wal lami, atau kaf dan lam. Maksud kaf dan lam, kaf di atas kepada kaf nih. Apabila diinginkan akan isyarah kepada jauh, niscaya didatangkan dengan kaf dan lam. Kita tambah kaf, kita tambah lam. Contohnya zalika. Jadi kalau kita i'rab nanti za isim isyarah mabni di atas sukun, ini tetap sukun di sini karena ada alif. Walaupun enggak ditulis zalika, bacanya panjang. Za isim isyarah mabni di atas sukun, lam lil bu'ud untuk menunjukkan kepada jauh, kaf huruf khitab udah. Wa hadhil kafu harfu khitabin. Bermula ini kaf itu huruf khitab, bukan isim. Fala maudhi'a laha minal i'rab, maka tidak ada kedudukan baginya kaf dari i'rab, tidak di i'rab. Wa hadza la khilaf, bermula ini itu tidak ada khilaf padanya ini. Enggak ada khilaf bahwa kaf di isim isyarah memang huruf khitab. Fa in taqaddama harfut tanbih alladhi huwa ha ala ismil isyarah ataita bil kafi wahdaha. Bila telah terdahululah oleh huruf tanbih alladhi yang dianya huruf tanbih itu ha, bila mendahului oleh huruf tanbih alladhi yang dianya huruf tanbih itu ha mendahului di atas isim isyarah, ataita niscaya engkau datangkan dengan kaf wahdaha sendirinya kaf. Bila pada isim isyarah sudah dimasuki oleh ha tanbih, boleh ditambah kaf saja untuk isyarah kepada jauh. Enggak boleh tambah lam. Fatakulu hazaka, maka engkau kata hazaka. Hazaka. Udah ada za, udah ada ha, berarti tinggal tambah kaf, enggak boleh lam. Hazalika enggak boleh. Wa alaihi qaulun, di atasnya sudah ada ha kemudian ditambah kaf saja, itu qauluhu, kata pensyair. Ra'aitu bani ghabra, telah aku lihat akan bani ghabra. Ghabra ini orang miskin. Telah aku lihat akan anak-anak ghabra, anak-anak orang miskin. Hal keadaan anak-anak orang miskin itu la yungkirunani, tidak ingkar oleh mereka akan aku. Wala ahlu atah kepada waw yungkiru, dan tidak pula mengingkari oleh ahli hadat tirafil mumaddi, oleh orang-orang ini tiraf rumah dari kulit, mumaddi yang dihamparkan, dan tidak pula mengingkari oleh penduduk ini rumah yang terhampar. Yang jadi masalah di sini caitnya hadza. Yang Arabnya ra'aitu fi'il dan fa'il, ra'a fi'il madhi, tu dhamir muttasil mabni di atas dhammah pada maharafah fa'il, bani maf'ul, mudhaf bani, ghabra mudhaf ilaih majrur, dan dajar fathah isim ghairu munsharif alif mamdudah. La nafi yungkiruna fi'il mudhari' marfu' dan rafa' sebut nun, waw dhamir jamak pada maharafah fa'il, nun wikayah ya dhamir muttasil pada mahal nasab maf'ul. Aku lihat akan bani ghabra,
hal keadaan Bani Ghabra itu tidak mengingkari oleh mereka akan aku. Jumlah la yungkirun, hal kepada Bani Ghabra. Atau na'at juga boleh. Ya, tapi kalau ini kita anggap, tapi nggak apa-apa, boleh. Ya, karena ini taksis, tapi na'at aja. Di kitabnya Arabnya apa? Hal min Bani Ghabra. Jadi Ghabra ini memang maknanya orang miskin, tapi udah jadi alamiah ini. Bani Ghabra, anak-anak Ghabra maksudnya anak-anak orang miskin. Jadi ma'rifah dia. Jadi boleh jadi sahib hal. Aku lihat akan Bani Ghabra, hal keadaan Ghabra itu tidak mengingkari oleh mereka akan aku. Wa ataf la nafi untuk taukid la. Ahlu ataf kepada fa'il yungkiru, ataf pada marfu tanda rafa' dhammah, mudhaf ahlu hadzaka. Jadi ha tambah dha isim isyarah mabni di atas sukun pada mahal jar mudhaf ilaih dengan ahlu, kaf huruf kitab. Kemudian at-tirafi badal kepada hadza, badal kepada majrur tanda jar kasrah. Mumaddi na'at kepada at-tiraf. Tidak mengingkari oleh mereka akan aku, tidak pula mengingkari oleh penduduk ini rumah-rumah yang dihamparkan akan dianya rumah. Maksudnya rumah kulit yang dihamparkan. Ya. Panjang masih. Wala yajuzul ityanu bil kafi wal lam, dan tidak bolehlah oleh mendatangkan dengan kaf dan lam. Enggak boleh kita gabung kaf dan lam. Fala taqulu, maka tidak engkau katakan hazalika, enggak boleh hazalika. Wa zahiru kalamil musannif annahu laisa lil musyari ilaihi illa rutbatan. Bermula zahir kalam musannif itu bahwa sungguhnya hal wasyi itu tidak ada bagi musyari ilaih kecuali 2 tingkatan. Menurut Ibnu Malik, musyaru ilaih tingkatannya 2, kalau enggak dekat ya jauh. Apa 2 tingkatan? Qurba wa bu'da, dekat dan jauh, enggak lebih. Kama qarrarnahu, sebagaimana yang telah kami uraikan akannya ma. Wal jumhur ala anna lahu salasa maratiba. Bermula jumhur, mayoritas ulama itu sabit di atas bahwa sungguh baginya musyaru ilaih itu ada 3 derajat. Musyaru ilaih ada 3. Isim isyarah untuk 3 penggunaan. Qurba dekat, wusta pertengahan, bu'da jauh, ada 3. Fayusyaru ila man fil qurba bima laisa fihi kafun wala lam. Maka diisyarahkan kepada siman yang ada yang siman fil qurba dalam tempat dekat dengan ma yang tidak ada padanya ma itu kaf dan tidak pula lam. Jadi untuk mengisyarah kepada benda yang dekat, isyarah enggak pakai kaf, enggak pakai lam. Seperti za, jaza, zi, zazi, zihi dan seterusnya. Wa ila man fil wusta, dan diisyarahkan kepada siman yang ada pada pertengahan bima fihil kafu dengan ma yang sabit padanya ma itu kaf wahdaha sendirinya kaf. Jadi kalau untuk menunjuk kepada tempat yang sedang tambah kaf saja. Contoh zakat. Wa ila man fil bu'da, dan diisyarahkan kepada siman pada tempat yang jauh bima fihi kafun walamun dengan ma yang sabit pada jama itu kaf dan lam. Untuk menunjukkan kepada jauh pakai lam dan kaf, zalika. Begitu kesimpulannya. Ini saya pakai bukan kitab biasa, kitab yang ada yang Arabnya. Sampai di sini moga ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.